Oke guys, kembali lagi bersama saya Alex Ramanda di channel Alex 16.Ramanda. Oke, di video kali ini karena banyaknya permintaan dan request dari teman-teman, pada video kali ini aku akan coba bike check dan apa saja sih spare part yang nempel di sepeda saya gitu. Ya ilah. Kita mulai dari bagian depan dulu. Bar aku pakai Primo ukuran 9. Aku baru pakai bar Primo udah 4 tahunan lah, lumayan awet dari aku SMP ini. Dan gripnya aku pakai no label dari Taiwan. Dan aku pakai bar N custom dari Guns Bike. Dan stem, aku pakai stem Salt Plus ukuran 50 mili. Kita ke fork. Fork aku pakai Subrosa. Gak tahu ini Subrosa apa, lupa lagi. Dengan offset 32 dan wheel set depan aku pakai front hub custom female dari Guns Bike dan plus hub guard dari Guns Bike. Dan aku pakai Benny pegs, plastik pegs. Rimsnya aku pakai Alex Rim Supradome. Dan bannya aku pakai Maxxis Grifter ukuran 230. Oke, kita lanjut ke bagian tengah. Di sini aku pakai crank Eklat Onyx 2 piece. Ini crank yang bolong ya, karena pakai satu spindle doang. Dan sprocket aku pakai WTP Supreme ukuran 28T. Dan pedal aku pakai Flybikes Ruben. Chain aku pakai KMC. Dan seat aku pakai premium, cuma udah di recover lagi karena yang sebelumnya udah sobek. Dan ke bagian belakang, kita di sini kita akan cek. Aku di sini pakai hub KHE Freecoaster KHE Chrisman KHE Greyhound. Aku pakai Freecoaster KHE Greyhound dan aku pakai rims Vipa sama kayak yang depan 36 hole. Dan pegs juga sama pakai Benny. Dan ban juga sama pakai Maxxis Grifter 230. Dan yang terakhir nih, aku pakai frame dari Striking Krypton PTW dengan top tube 20,6 dan chainstay-nya 12,8. Oke, mungkin sekian video bike check saya. Jikalau ada yang ditanyakan silahkan komen atau DM Instagram saya Alex_Ramanda. Insya Allah saya balas secepatnya. Dan terima kasih udah nonton video ini dari awal sampai akhir. Semoga bermanfaat ya, semoga nambah ilmu. Dan jangan lupa, jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe. Oke, see you next video.